World Today วันนี้เราเจาะวิกฤตซีเรียจากการโจมตีทางอากาศของสหรัฐอังกฤษและฝรั่งเศสนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทยหรือประมาณ3 ทุ่มในวอชิงตันดีซีนะครับที่ทางทรัมป์ได้ออกมาแถลงในเวลาต่อมาคือ4 ทุ่มในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เราก็ได้ทราบถึงปฏิกิริยาจากทั่วโลกไปแล้วนะครับจากทั้งสหรัฐเองจากทั้งฝรั่งเศสและทางด้านของสหราชอาณาจักรรวมถึงปฏิกิริยาจากทั้งซีเรียและปูตินด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องโลกมุสลิมและผู้เชี่ยวชาญเรื่องสหรัฐไปแล้วนะครับปิดท้ายในช่วงนี้ครับฟังมุมมองของรัสเซียกันบ้างนะครับเราได้รับเกียรติพิเศษนะครับอย่างยิ่งในช่วงนี้กับการพูดคุยกับท่านทูตรัสเซียประจำประเทศไทยนะครับพระท่านนาย Kirill barsky อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ A very good evening to you, Ambassador. Good evening. Good evening. Well, shall I say happy Songkran to you or shall I not? Well, of course, happy Songkran to everyone. You are right mentioning that it was not really very happy Songkran morning today. Yeah, especially because of the airstrike launched by the United States, the United Kingdom, and France against Syria. Yep. What's the take on this latest strike on Russia on Syria from Russia, Ambassador? What can you say on their behalf? I think to every honest person in the world, it is an act of aggression against a sovereign state that was committed without a mandate from the UN Security Council and in flagrant violation of the UN Charter and norms and principles of the international law. We spoke to the commentators before you, Ambassador, and they said one of the reasons is because Russia and China exercise the right to veto the condemnation of the use of the chemical weapons. That's why that explains this latest action from the United States. The UN Security Council is the only world body which takes a responsibility for international peace and security. And all actions, especially use of force, should be decided by the UN Security Council. The UN Security Council is a very balanced body with a clear rules of procedure and the veto power, which is exercised by 5 permanent members of the UN Security Council, actually is a guarantee that every decision taken by the UN Security Council is a balanced decision conducive to strengthening peace and security worldwide. So, anyway, no matter how grave the situation in different international or regional crises is, it should be discussed and decided by the UN Security Council. When there is a decision, then action can be taken. And what's Russia's take on the use of chemical weapons in Syria? Well, as you know, it was explained by the United States that the airstrike was launched in retaliation for suspected, and, yes. This is a quotation, suspected chemical attack. Having visited the site of the alleged chemical attack, Russian military experts, which are working in Syria, as you know, did not find any traces of chlorine or any other toxic agent. And not a single local resident was able to confirm that a chemical attack had actually taken place. And we, on the other side, have all evidence that this fake incident was staged as a poor quality drama. But anyway, you may not trust Russians, you may not trust Syrians, but you should trust the Organization on the Prohibition of Chemical Weapons. OPCW, yeah. The organization dispatched its experts to Syria
in order to investigate all the circumstances. And as far as we all know, the experts already arrived in Damascus and were about to start the fact-finding mission. However, the United States, the United Kingdom, and France decided to take military action without waiting for the results of this investigation. Isn't that strange? Yep, by the OPCW, right? The Organization of Prohibition of Chemical Weapons. That's right. Yep. So what then in that case, Ambassador, what could be the motive of, according to you, the poor quality drama? What could be the motive then? Well, my analysis is that it is not the use of chemical weapons by the Syrian government. And as a matter of fact, there's no chemical weapons in Syria. And that was confirmed by the Organization on the Prohibition of Chemical Weapons. But it was rather a dissatisfaction by the Western countries with the progress made by the Syrian government, supported by Russia, Iran, and Turkey, in its combat against terrorist organizations in Syria. And also, it was a clear manifestation of this satisfaction of the United States, which stirred turmoil in the Middle East, that Syria has now achieved a good result in its national reconciliation process, and that hope for peace in Syria is as evident as ever. So my guess is that this was an ill-willed attempt to undermine the progress and achievements that we are witnessing in Syria now. So, okay. But aren't they also against the terrorist organization? I mean, these countries, like, you know, we are so aware of the U.S. being against ISIS, UK and France, you know, opposing the movement of ISIS. But you're not using the word ISIS. You're using the word terrorist organization. So are there more than ISIS in Syria, or? Well, of course, there are extremist organizations which are linked with ISIS, like Jabhat al-Nusra and the like. But again, a very strange coincidence. This military attack on Syria happened at the time when the suburb of Damascus, the last stronghold of terrorist organizations in the vicinity of Syria's capital, has been almost cleared from extremist groups. And in fact, it is very easy to see that the U.S. military action against Syria this morning or last night actually plays into the hands of the terrorists who have been tormenting the Syrian people for 7 years. And we also received intelligence that these terrorist organizations have received orders to start another attack on the Syrian forces, which is strangely coordinated in time with the missile airstrikes against Syria. So what could be the retaliation from Russia, Ambassador? The world is watching, and waiting for the retaliation from Russia. What could it be? Look, it is not only Russia. It is quite a few countries, and this number is growing. Which, like the Russian government, condemned in the strongest possible terms the attack against Syria. Russia is involved in
assisting the legitimate government of Syria in its counter-terrorism efforts. And as the permanent member of the UN Security Council, Russia bears special responsibility for international peace and security. So alongside with other like-minded countries, we believe that the United States, the United Kingdom and France should be accountable for this violation of the UN Charter and norms and principles of international law. This is why Russia has already called for an urgent UN Security Council meeting to discuss this very dangerous situation. Thank you, Ambassador, for your time. Thank you for having me, Kunwari. And once again, have a happy Songkran in Thailand. Thank you very much. Thank you ขอบคุณมากครับพนักท่านนายคิริล บาร์สกี้นะครับท่านทูตรัสเซียประจำประเทศไทยก็ให้มุมมองที่น่าสนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับท่านใช้คำว่าเป็น poor quality drama หรือว่าเป็นการจัดฉากที่ค่อนข้างจะแย่นิดนึงนะครับเพราะว่าท่านก็พูดถึงสิทธิที่ชอบธรรมของรัสเซียและของจีนในการที่จะถ่วงดุลอำนาจในคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาตินะครับและน่าจะเป็นการตัดสินใจของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติมากกว่าที่ทางสหรัฐหรือว่าอังกฤษและฝรั่งเศสนั้นจะเดินหน้าโจมตีโดยไม่ได้มติจากสหประชาชาติในเรื่องของการต่อต้านการใช้อาวุธเคมีนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับท่านก็มองว่าทำไมสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสนั้นไม่รอให้องค์กรอย่าง OPCW ซึ่งย่อมาจาก Organization for Prohibition of Chemical Weapons ซึ่งเป็นองค์กรที่เคลื่อนไหวในเรื่องของการไม่ให้มีการใช้อาวุธเคมีนะครับยังไม่รอผลของการพิสูจน์ขององค์กรนี้แต่ว่าโจมตีเสียก่อนนะครับผมก็ถามไปว่าแล้วทำไมท่านถึงคิดว่าอะไรเป็นแรงจูงใจในการโจมตีในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ของพนักท่านนายคิริล บาร์สกี้เองนะครับว่าท่านคิดว่าคงจะเป็นความไม่พอใจที่เห็นความคืบหน้าในการสร้างชาติของซีเรียซึ่งเป็นความร่วมมือโดยซีเรียรัสเซียอิหร่านและตุรกีนะครับในการจัดการกับกลุ่มก่อการร้ายแล้วก็ท่านก็ให้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยนะครับการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยมาในจังหวะที่กลุ่มก่อการร้ายแทบจะไม่หลงเหลืออยู่แล้วในซีเรียนะครับแล้วมาพร้อมๆกับคำสั่งที่เริ่มมีข่าวกรองมาแล้วนะครับว่าหน่วยก่อการร้ายในซีเรียนั้นกำลังวางแผนที่จะโจมตีรัฐบาลซีเรียในขณะเดียวกันที่มีการโจมตีทางอากาศต่อฐานที่มั่นที่เป็นคลังกับเก็บอาวุธของซีเรียในขณะเดียวกันเลยนะครับนั่นก็เป็นบทวิเคราะห์ของพนักท่านนายคิริล บาร์สกี้นะครับเรื่องนี้คงจะยังไม่จบลงง่ายๆนะครับแต่ว่าผมถามทิ้งท้ายไปว่าแล้วการตอบโต้จากรัสเซียจะเป็นอย่างไรนะครับท่านก็พูดถึงบทบาทของไม่เพียงแต่รัสเซียแต่ว่าประเทศอื่นๆที่ต้องการจะเห็นสันติภาพบนโลกใบนี้นะครับว่าน่าจะเป็นมติที่มาจากทางคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติซึ่งรัสเซียในฐานะเป็นสมาชิกนะครับหนึ่งในสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาตินั้นก็กำลังเรียกประชุมเพื่อที่จะให้ทางอังกฤษฝรั่งเศสและสหรัฐนั้นแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้นะครับตามมติของที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติครับนั่นคือทั้งหมดที่เราวิเคราะห์กันไว้ในชั่วโมงนี้ครับ World Today Visit Syria ผมวารินทร์ สัจเดลลาไปก่อนสวัสดีครับ